roncas mucho, el marido no te deja dormir por esa ronquera a medianoche. Ya lo volteaste de un lado, lo volteaste hacia el otro lado, lo cambiaste de cama, lo cambiaste de cuarto y nada más no dejas de escuchar ese ronquido. Déjame regalarte esta receta. Se llama eucalipto. Solamente vas a necesitar esta hojita. Vas a agarrar 4 hojitas frescas. Lo vas a combinar con algo que se llama guayacol y lo vas a colocar en un aparatito como este. Se llama humidificador. Colócaselo al marido al lado de su buró. Colócaselo toda la noche y me lo vas a agradecer toda la vida. Se llama eucalipto, se llama guayacol. El guayacol es un árbol grande donde sacan el famoso salbutamol, la medicina del asmático. Te recuerdo, eucalipto y guayacol.